Чӑваш Енре 40 пине яхӑн тутар пурӑнать. Ытларахӑшӗ Патӑрьел, Комсомольски, Йӗпреҫ, Куславкка, Шӑмӑршӑ та Елчӗк районӗсенче. Хурӑнташлӑ халӑхӑн сумлӑ уявӗнчен пӗри авалтан иртекен Сабантуй. Кӑҫал вӑл Шупашкарти Хӗрлӗ лапамра пулӗ. Уява Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчен хӑнасем килсе ҫитмелле. Йӗркелӳ ыйтӑвӗсене сӳтсе явма Чӑваш Ене Тутарстанран тӳре-шара килсе ҫитрӗ. Пӗтӗм чӑвашсен Акатуйӗ Раҫҫей анлӑшне ҫулсерен сухалать. Мускавран пуҫласа Крым тата Байкал таран кӗрлеттернӗ уяв йӑхташӑмӑрсене пӗр тымартан пулнине асра тытма, уйӑракан ҫухрӑмсене кура мар пӗр чӑмӑрта пулма пулӑшать. Ҫавнашкалах уяв йӗркелеҫҫӗ кӳршӗлле пурӑнакан тутарсем те. Тутарсен чи чаплӑ праҫникӗ вӑл Сабантуй халӑх праҫникӗ. Ҫавӑнпа та вӑл пирӗн тутарсен вӑл федераль Сабантуй пур и ял ҫинче иртекен Сабантуй пур. Российӑн урӑх хулисенче иртсе кайрӗ вӑл. Тюмень, Красноярск, Астрахань, а потом Атӑл тӑрӑхӗнче пирӗн Ульяновск, потом Ижевск, Йошкар-Ола хулисенче иртсе кайрӗ ӗнтӗ. Атӑл тӑрӑхӗнче пӗр пирӗн Шупашкарта иртмен. 17 хула витӗр тухнӑ уява тутарсем кӑҫал шӗкӗр Шупашкарта палӑртма шутланӑ. Хусантан 350, Нижнекамскран 200, ытти тӑрӑхри тутарсен 500 ҫынпа танлашакан ушкӑнӗсем килсе ҫитӗҫ. Чӑваш Ен вӗсене Республика кунӗ патшалӑх уявӗ хыҫҫӑнах тепӗр икӗ эрнере хапӑлама хатӗр пулать терӗҫ паянхи тӗлпулура. Утӑ уйӑхӗн 7-мӗшӗччен хӑнасен те кучченеҫ хатӗрлемелӗх вӑхӑт пур. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Шоклев.